Bigbigat manan. Inuman ti adat ta panunot mo ata ti paglaingam. Ata la umin-inom ti ubraam. Ti apo ka. Awan la ka inom, awan la ka arak. Haanan! Si kayong tumay. Sulsulisugan da manayin. Hang kayo nga kayatain. Break tayon. Dayta, agungo umani bakit kaon. Hang kayo nga kayatain. Hang kayo kayatain. Break tan. Naapaw. Ti amuyo masulisog dakpay. Kinanayin latang nga tanak ni bakitay nga po kanyayawn. Amuyo idi na uding ininom kayaw. Ay naapaw, idi na uding nga ininom ka idi kalban. Madikamaw no kasanuak nga nakaw-awi din. Dapat iti bartek kaw. Madikpay amaw no nakaikikakon di wallet kaon. Gapo kanyayaw. Hingga na itata mapukpukaw. Pati jay motor ko, nadadael gapo kanyayaw. Natumba idi nasani banak kanyayaw. Si kayaw iti bakin basol di jay hangasak. Madik amo pa yay no anya tinapaspasamak kanyakon idi kalban idi nasani banak kanyayaw. Dikpay amon no apay ta pisang-pisangin da jay bado kaon. Basol yumo lang. Idi ininom kayaw, ti amok, nakapantalunak kahit. Ganun idi nakariingak, ay naabaw ta, nakabripak lang mutain. Masidsid da awanak nga talaga kahit. Kada inumin kayaw, kaslada ti magic yaw. Masansani banak. Ti matanda anak pay, idi ininom kayo ay naabaw ta, puro sugat-sugat mo tayo iti bagay. Gas iti buong nga bagi kaon. Yun awan iti malagip kaw. No kasano nga napasamak dayta. Basol yo nga talaga. Si kayo lang iti makin basol nga talaga. Ken may sapay idi rugyan kang inumain mayat kami pa'y makinibagag kaw. Yun kalpasan kayo nga inumain. Idi makariingak ay nakaw agaapa kami kinibakit kaw. Tirigat na dayta kayat napayay iti makisina. Di ba? Di ba? Di tapes ka. Sige, agsarita kayo. Agsarita kayo. Agpalawag kayo. Agpalawag kayo no anya ti napaspasamak. Tapos dapat iti na minsan nga ininom kayaw. Idi makariingak ay na. May salang ti sapatos kaon. Awan pa yan da jay original nga rilos kaw. Hingga na itata mapukpukaw gapo kanyayaw. Idi kalman di ininom kayaw. Madikamaw no nakikikak da jay cellphone kaw. Hingga na itata dikamaw no nakaisuksuk-sukak da itang cellphone kaw. Ibagayaw ayan na taoy. Basol yung mandaytan. Hindi ininom kayaw. Ay naapaw. Hindi makariingak. Ay nakaw. Halos aming nga pamilyak mapukawan. Gapukan nyayaw. Makaung-ung da kanyakaw. Gusto ka talaga nga awan. Di kay kayatain. Break tayaw nga talagaan. Iti kalman. Idi ininom kayaw. Ay naapaw. Di ka mo noon niya ti napaspasamak. Ta, idi makariingak. Ay naapaw nakakulungak mo ting di barangay haul. Ay naapaw noon niya ti aramidin yung kanyakon Basol yaw dayta, basol yaw. Idi dinamag kaw, gantagi di barangay opisyal, noon niya ti basol kaw, bit-bit kayo kanaw. Sao ak kano nga saaw. Tapos agkanta-kanta akpay, tapos agsala-sala akpay. Inaramid ko kanon nga diskwan, dajay barangay haul. Agsaw kayo. Agpalawag kayo. Iba kayo no nya ti mapaspasamak no kasta nga ininuman kayo. Sige, agsaw kayo. Agpalawag kayo. Paiti ko na yo. Kayat kayo pa. Di kay kayatain.
Break tayo nga taltalagan. Sabi ko na yun, maasyak ka nyayaw. Papaawa ipikit din. Ay na, apaw. Sabi ko nam, kayat ka pa eh. Ay na, apaw. Ay na. Nagyaman ka ta, di ka matiis ta na imas ka kahit. Oh, ito talaga. Agyaman ka, ta na imas ka. Sa numaday ay apaw. Ay na. Agyaman ka ta, di ka matiis kahit. Sing-sing po kayo na. Pagkadamdama, maong anak manahin.